For mé céims na dána an óscoil an sin chum mé gobar I dosach bora mar bhúntóir an sin I golóráil in eile aistóir, aistrathóir, podcréaltóir, créaltóir, iriseoir. Chruthig mé set scéalana atá Tharbheith úsáideach I marráil mar bhainisteoir Cumarsáide san Éireann Poiblí. Ó lá go lá bí ag daile leis na meáin Cumarsáide ag freagraí cheisteanna ó na meáin ag chuirmeach preaseisiúintí ag eagrú preasa. Ceantas na rudí is fearlam faoi marráil ná bheithe déanamh bainistíochta mórócáidí preasa ina measc mórócáidí cultúrtha agus sport. Le déanaí, bhí mé I mbun bainistíochta mar hampla an chomóra ifigil stáit an ngurta mór le cúpla bliana nús agus cean a thaithin go mór lumsa mar chuine atá an hóca le sport. Bhí mé mar bhainisteoir Cumarsáide an géad cluiche NFL le teach go hÉireann riamh. Bhí an sima go sin agus bhain mé antainmh as an dobre sin. Mollam go mór an stáitse bhís mar gharm de éonar bit is gharm dúshlánach, splódrach, simulé agus mátá sima go down Bontrilas. Ní bhín lá ar bit cosúla sin lá Jimmy Grilla. Is brala mé, in our area is brala mé. Is Bíonn Peadar agus is bainistíoir Cumarsáide mé leis an ráin cultúr Cumarsáide agus sport.